اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз гьадис китап, уьчюнчю бёлюк, 21-нчи гьадисни. Гьасили, Каъб бин Малик радияллагьу ангьу межитге геле болгъан, намаз къыла болгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа урлап-урлап къарай эдим деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам мен намаз къылма оьре тургъанда магъа къарай эди дей. А мен салам берип оьзюгер бурулсам, менден бетин буруп къоя эди. حتى إذا طال ذلك علي дей. من جفوة المسلمين. Магъа шо бусурманлар магъа бакъгъан якъда сухой къарамайгъанлыгъы узакъ болду деп айта. Узакъ болмаймы? 50 гече, 50 гюн къалса. Не этген дагъы бу? مشيت حتى تسورت جدار حائط. Юрюп, Аби Къатада деген асгьаба радияллагьу ангьуну заборлары болгъан. Шо заборланы янына барып токътагъан. Аби Къатада ким болгъан? Кимни заборларыны янына баргъан? Агъасыны уланы болгъан. Узукъары. وأحب الناس إلي дей. Инсанланы лап да бек кёп сюегеним, къардашланы арасында да шо болгъан. فسلمت عليه. Мен огъар салам бердим. فوالله ما رد علي السلام. Лап кёп сюеген узукъарым да магъа, Аллагь гьакъ учун дей, саламны къайтармады. وعليكم السلام деп. Неге? Неге къайтармай? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюргъан бары да асгьабалагъа, шу уьч де адамгъа сёйлемегиз деп. Нечик Пайхаммаргъа гьюрмат эте болгъан о адамлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрмеген ерде де не салам бермей болгъан, не иржаймай болгъан. Бираз айтдым, битди. فقلت له, мен огъар айтдым дей, Абу Къатадатгъа. يا أبا قتادة, гьей Аба Къатада, أنشدك بالله, Аллагьны арагъа салып мен сагъа сорайман. هل تعلمني أحب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم؟ Сен мени юрегимде билемисен, мен Аллагьны да, элчисин де, саллаллагьу алайгьи васалламны сюегенимни билемисен деген. فسكت, Абу Къатада сёйлемей къойду дей. Адам юрегини зат не билсин? فعدت فناشدته فسكت. Сонг къайтарып тиледим дей. Аллагьны арагъа салып, я сен билемисен, мен Аллагьны да, элчисин де сюемен. Айт, шу давгъа гелмей къалмакълыгъы Аллагьны, Пайхаммарны сюймегенге болмагъан. فسكت, о заманда да индемей писип къалды дей Абу Къатада. فعدت فناشدته, къайтарып къайтып бугъар айтдым дей, Аллагьны да, Пайхаммарны да арагъа салып тилеймен сагъа. Сен билемисен, мен Аллагьны да, Аллагьны элчисин де сюегенни? فقال, о заман айтды дей, уьчюнчюлей айтгъанда, الله ورسوله أعلم. Аллагь да ва Аллагьны элчиси де яхшы биле деп айтды дей. ففاضت عيناي. О заман мени гёзьяшларым агъылды деп айта. Уланына хабарлай бу. Нечик уланына васият эте болгъан, нечик уланына хабарлай болгъан аталар алдынгъылар. وتوليت. Сонг арт-бери гетдим. حتى تسورت الجدار. Шо заборланы оьтюп дей. فبينا أنا أمشي في سوق المدينة. Бир гюн Мадина шагьарны базарларында юрюп айланагъан заманда, إذا نبطي من نبط أهل الشام, Шамдан сабанчылардан, ай, сув чыгъарагъан адамлардан, урлукъ, аш чыгъарагъан адамлардан, то есть, Ашамлыкъ чыгъарагъан адамлардан бир адам бар базарда. ممن قدم بالطعام, Мадинагъа сатма гелген будайлыкъ, ашамлыкъ. يقول, бу сабанчы айта эди: من يدل على كعب بن مالك؟ Я, ким магъа мени тюзлей Каъб бин Малик бар ерге деп айта болгъан. Муну ахтара о адам. Шамдан гелген адам именно муну ахтара. فطفق الناس يشيرون له إلي, дей. Адамланы бир тайпасы: «Муна, муна, муна Каъб», — деп мени гёрсетди, дей. حتى جاءني, магъа гелди, дей, шу сабанчы. فدفع إلي كتابا, магъа бир язылгъан зат берди. Китап. من ملك غسان, Гъассан деген ерни пачасы. Пачасындан гелген кагъыз бар. وكنت كاتبا, мен не биле язагъан, язывчу адам эдим, дей Каъб бин Малик. فقرأته فإذا فيه. Охуп къарасам, онда не деп язылгъан? أما بعد. Ондан сонг язылгъан шулай: أما بعد، فإنه قد بلغنا أن صاحبك قد جفاك. Бизге хабар гелди, пача айта, сени ёлдашынг, ай, Мугьаммадны айта, сени, сагъа арт берген, ташлагъан сени деп. ولم يجعلك الله بدار هوان ولا مضيعة. Пачаны обращениясына къара бугъар. Аллагь сени эсгик этмежек, зая да этмежек, зая болагъан ерде къоймажакъ. فالحق بنا نواسك. Я, бизин яныбызгъа гел, биз сени абурларбыз, сыйларбыз, ювукъ этербиз деген. فقلت حين قرأتها, мен айтдым дей шо кагъызны охугъан заманда: وهذه أيضا من البلاء. Шу да Аллагьны янындан магъа гелген бир сынавдур деп, шогъар токъташдым дей. فتيممت بها التنور فسجرتها. Алып шо кагъызны чырмалап, таннур деп айта, кёрюк, от яллайгъан кёрюкге салып яллатдым дей. Кагъызны на всякий случай сакълап къоймагъан янында, балки Мугьаммад гертиден де арт берсе, кагъызны да алып пачаны янына барып аларман деп сакъламагъан шо кагъызны. Алып шо ерде яллатгъан. Къайда къалдыкъ? Гьасили, отгъа салып яллатгъан. حتى إذا مضت 40 من ال50. 50 гечеден 40 гечеси гетип турагъан заманда, واستلبث الوحي, оьзлени гьакъындан Къуран аят да, вагью да тюшмей тура. Онда айтгъан эди чи Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Тур». Ай, оьзюню узрусун гелтирген заманда: «Тур, бар, янымдан гет», — деген эди тюгюлмю? «Аллагь сени гьакъынгдан бир Къуран аят тюшюргюнче», — деген эди. Гьа, бу да къаравуллай, тюшмей къала алып да бола. Тюшме де тюше деп къаравуллай, умут этип тура бу да. Тюшюргюнче деп айтгъан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Вагь, шо 40 гюн гетип турагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам геле муну янына. يأتيني дей, мени яныма гелип, فقال, айтды дей. Гьа, رسول رسول الله, Пайхаммар алайгьиссалам гелмей, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны элчиси геле, йиберген адамы. Бугъар айта: إن رسول الله, Аллагьны элчиси, صلى الله عليه وسلم, يأمرك, сагъа буюра, أن تعتزل امرأتك, къатынынгдан айрыл деп. Къатынынгдан айрыл деп буюра. Адамлар сёйлемейгенден къайры, гьали къатындан айрыл деп буюра. فقلت, мен айтдым: أطلقها, къатынымны талагъын салып айрылайыммы? Не этейим? أم ماذا أفعل؟ قال, о заман айтды: لا, сагъа къатынынгны сал деп айтмай, بل اعتزلها, шондан айрыл. فلا تقربنها, къатынынга ювукълукъ этме, ювукъ да болма. وأرسل إلى صاحبي بمثل ذلك. Ва шо мени эки де ёлдашым бар эди чи, узур гелтирген эки де ёлдашы. Олагъа да йиберген шолай, сиз де къатынларыгъыздан айрылыгъыз деп. فقلت لامرأتي, о заман мени къатыныма айтдым дей: الحقي بأهلك فكوني عندهم. Бар гьали агьлюнгню янына, агьлюлеринг янына бар, то есть атанг, ананг янына бар. Оланы янында тур. حتى يقضي الله في هذا الأمر. Аллагь бир якъгъа шу затны ачмай туруп деген. فجاءت امرأة هلال بن أمية. А бириси ёлдашы бар эди муну, Гьилал. Ону къатыны гелген Аллагьны элчисине, саллаллагьу алайгьи ва саллам, فقالت له, айтма да айтгъан къатыны: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, إن هلال بن أمية, Умайяны уланы Гьилал, то есть мени эрим деп айтмагъан, эдеп этип Пайхаммар алайгьиссаламгъа. Ай, масала, оьзюню эрини атын айтып, атасыны атын айтгъан. شيخ ضائع. Шайх деп айта уллу гишиге, къарт гишиге. Гьали бизде устазлагъа айта къоя, шайх деп. ضائع, зая бола деген. ليس له خادم, ону къуллукъчусу да ёкъ. فهل تكره أن أخدمه؟ Мен шогъар гьали къуллукъ этгенни сюймеймисен деген. Къара бугъар. Гёремисен, уллу гиши болгъанны. Уллу гиши буса да, давдан къалмагъа узрусу болмагъан шуну. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шогъар узру да къоймагъан. Значит, давгъа барып болагъан кюйдеги адам болгъан, уллу буса да. قال لا, ёкъ деген. Къуллукъ этмеге къоймай тюгюлмен, разимен деген, къуллукъ этсин деген. ولكن لا يقربنك, сагъа ювукълукъ этмесин деген, эр-къатынлыкъны этип этмесин, болмасын деген. فقالت, о заман о къатынча айтгъан: إنه والله ما به من حركة إلى شيء. Аллагь гьакъ учун деген, шо мени эрим, ону къаркъарасында шагьваты къозгъала деген зат ёкъ бир затгъа деген. То есть, и так-то о булай да ювукълукъ этмей деген затны англатгъан. Неге? Неге ёкъ шагьваты? Причинасын айта къатыны. Осаллыгъындан тюгюл, эргишилиги осаллыгъындан тюгюл. Айта тура: ووالله, Аллагь гьакъ учун, ما زال يبكي, йылай туруп токътамагъан деп айтгъан. Къатынгъа шагьваты гелеми деген, сен шону уьюнге бар, адамлар сёйлеме деп айтгъанлай, шо вакътиден берли йылай туруп токътамагъан. منذ كان من أمره ما كان إلى يومه, шо гюн къазаватгъа гелмей, шо гюнден бугюнге ерли 40 гюн боламы, йылаву токътамагъан деген. فقال لي بعض أهلي: لو استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم في امرأتك. О заман магъа да айтды дей. Гьали Каъб бин Малик оьзюню хабарлай, ону гьакъында хабарлады. Магъа да айтды дей бирлери: я, барып сен не, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан изну тилесенг, къатынынг просто къырыйынгда турсун, ювукъ этмесенг де, къырыйынгда турсун деп изну тилесенг деген. فقد أذن لامرأة هلال بن أمية, о сени ёлдашынг Гьилалны къатынына изну берди эрине къуллукъ этмеге. فقلت, мен айтдым: لا أستأذن فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Къайдан этейим изну тилейим Аллагьны элчисинден деген. Мени бетим бармы ону алдына барма деген йимик, тилемеге бир затны. وما يدريني ماذا يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллагьны элчиси магъа не айтып къоюп бола, мен не билемен деген. Мен ондан изну тилесем. وأنا رجل شاب, мен чи жагьил жарт деп турагъан уланман деген. Магъа къуллукъ этме къатынгъа гьарлыманмы? فلبثت بذلك عشر ليال. Шо кюйде 10 гече къалдым. Къатындан айрылгъан кюйде. فكمل لنا 50 ليلة. 15 гече гетди. من حين نهى عن كلامنا. Ту 50 гече гетди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге адамланы сёйлеме гери ургъанлы деп айта. ثم صليت صلاة الفجر. Сонг 50 гече гетген сонг, 51-нчи гюн эртен намазны къылдым деп айта. Иншааллагь, бу дарсны дёртюнчю бёлюгюн гележек дарс охужакъбыз. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.